Tutorial mengupgrade RAM 2 GB. Pertama, kita buka dulu belakangnya. Siapkan obeng. Kita buka, ya, tutup belakangnya. Kalau untuk laptop Lenovo B4070 ini sangat mudah sekali. Kita tinggal buka baut yang di sebelah sini. Lalu kita geser ke belakang seperti ini. Geser, angkat. Nah, pada laptop Lenovo B4070 ini dia memiliki dua slot memori. Jadi satu slot memori di sini dan satu slot memori di sini. Jadi ada dua slot memori. Di sini 2 GB. Nah, nanti kita akan tambahkan ini di sini. Jadi 2 GB menjadi 4 GB. Oke, kita langsung pasangkan. Caranya mudah sekali, tinggal kita buka RAM-nya. Lalu kita pasangkan. Oke, sudah selesai. Tinggal kita pasang lagi bautnya. Sangat mudah sekali memasang atau mengupgrade RAM pada laptop B4070 ini. Ya, kita pasang bautnya balik. Oke, selesai. Itulah bagaimana cara untuk mengupgrade RAM pada laptop Lenovo B4070. Nanti saya akan terangkan bagaimana kita mencari maksimal RAM sebuah laptop atau maksimum RAM pada sebuah laptop. Itu bagaimana kita bisa menentukannya. Bagaimana teknik untuk men-searchingnya di Google. Jadi kita akan searching Google. Kalau misalnya saya punya laptop A, saya harus searching dulu di Google apakah laptop ini maksimal RAM-nya berapa dan juga tipe RAM-nya apa, karena setiap laptop itu memiliki RAM yang berbeda jenisnya. Contohnya pada laptop Lenovo B4070 ini, RAM-nya adalah RAM DDR3L, ya. RAM-nya adalah DDR3L. Jadi saya harus memilih RAM yang DDR3L, ya, yang 12.800 isi 3L atau DDR3L. Nanti tergantung laptop teman-teman. Kalau laptop teman-teman sama seperti ini, berarti sama DDR3L. Tapi kalau laptop teman-teman beda dari saya ini, atau selain dari laptop Lenovo B4070 ini, Anda harus searching pertama-tama jumlah maksimum RAM yang support terhadap laptop Anda. Itu yang pertama. Yang kedua adalah jenis RAM yang support pada laptop Anda. Dua itu yang harus Anda tentukan sebelum Anda membeli RAM untuk mengupgrade laptop Anda. Itu saja tips dari saya dalam mengupgrade. Kali ini adalah upgrade RAM pada laptop Lenovo B4070. Sekian tutorial kali ini. Saya Romi Alaba. Sampai jumpa lagi.